Thiañ de Musa fuare nodi no zar. Fuar muúntu zaiyóre thiañ de biri fator Musa fua mela mari. Saá duanottú baf guzori neeli giyé goi, neeli giyé goi. Private fori mastor banaiyé de íbaye bafore zeçá dake de. Ze bafore fuaye duniyait forisoi no der, eilla fua íbaye kiyamotor maçot mari gile bafore surai loibo na? Mató na ze? Kintu aijja duniyar maze beizzot ódde musolman Kuranore fissá felai di de. Kiyamotor maçot maze ze fuare añí háfez banaiyum, moktobot forna foraiyóre Kuran cíkaiyum, eilla fua íbaye kiyamotor maçot maze gile Allah zate pake háfez fua íbar gunare maf gori di, Allah Rabbul Alamine fua íbare jonnotor faisala goribo. Jonnotot zaito óibo, fua no zaiyóre tiyai tiyai aibo. Fua no zai? Allah hoibo de, fua tiyai kiyá táikkos? Añár hotá no manós de, geñçai gorós de. Añí ore baiththá gori hoiddé. Ettún maze fuaye hoibo de, Allah, geñçai gori de no. Allah, ze Kuran hefzo goijjí de, ze Kuran foijjí de, Allah, tui añár guná maf gori di more jonnotor faisala goijjós. E Kuran ibá añí sunga zun fori faijjí de no. E Kuran ibá añí foribar cómot añár maye añálla beci duk goijjé. Añár bafe añálla beci duk goijjé. Añár maye no háiyore 3 din foijjonto salon to di di masar uore tuli raki raki añí beci bar din górot gile añár maye faikor nija dholi dholi more gá duwai diyóre. Añí gór golte golte maye masar uore tuli rakíl de salonor horiya yián lamai. Salon gorom di, gorom gorom bát randi, añár báiyain ar gune deibo buli bátor bútore salon golai di more fet bóri bát hábai di ma. Cónibar añí modorasa zaibar cómot añár bafe górot thiañ no táile udár loi aní more thiañ zebot diyóre nise asíl óito de baf, ó fut zagói, zagói. Ó fut, tin thiañ di din furai gile goi tui añáre kol maris buli hoi. Nise asíl óito de baf. Añí gorib maincór fua de, añár bái uggúa kerani ar birik filor maze sóri gorito. Añí zeb zana tonna foittam, háfez toiyar zana maze. Asóror baade añár báiye kol mari Abas sábore hoitó de, Abas sáb, añár bái uwá asé né? Asé, en hoilé mor bái uwáre ekka do, en hoi. Añár báiye kerani añáttú añár loi hotá hoitó de, hoitó de, ó bái, gorib maincór fua buli nam kála no goris. Abe mon di dil di fonná for, hefzo gor. Moloi fonná for, moktobot fonná for, nurani for. Allah basé raile añí di tolla zuta aniyum, suitar aniyum, fori aniyum, saddor aniyum hoi. Añár báiye añáre bol di di fonná foraiyé. Añí ze Baloali 1-or kemp 10-or ji 28-or zana maze fonná foittam. Eçe zagir tákilam de ibarot. Ítara fuaindóre beinna suzi di, more tin ottó bát dito de zagir. Añí Kuran ibá foribar cómot Allah beci maincé duk goijjé. Allah aijja añáre Kuran foijjí de tolla guná maf gorí jonnotot dór de. Añí Kuran zar dara fori faijjé, añár ma baf, añár zagir, añár zaginni, añár báiyain hoçé hoi no fari. Allah, ítara sára jonnotot no zaiyum. Allah hoibo de, ó fua, tui enke salak. Tui ki hobi de nai zani za. Kiyamotor maçottú tui Kuran hefzo goribar cómot tore hone hone modot goijjil tuaili agoi. Allar ordar loi fua kiyamotor maçot zai, egana uci zune ite Kuran foribar cómot modot goijjil. Eilla manúic unore tuai aní Allar muúntu tíya goraibo. Allaye hoibo de, ó folana, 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 tuáñrar guná sababe tuáñralla jahannam wajib ói gel goi. Kintu tuáñrar Abes sáb folanaye tuáñralla suarir goronor dara añí tuáñrar zibonor guná maf gorí di félaiyi. Tuáñra yó Abes sábor fuañti jonnotot zogói. Alhamdulillah. Duniyair maze Allaye íbare nobi banai fathaibar age Allaye yar age zedún nobi fathaiye, un bekkúnor bútore añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam loi bazáiya age eggúa ze nobi accíl, nobi íbar nam óiye de Isa alaihis salatu wassalam. Isa alaihis salatu wassalam hoódde íbare, íbar koume haçibólla, mari félaibólla, haçi félaibólla, súli cáçaibólla, tará plan program banaiyóre uggúa maincóre, ítarar bútottu uggúa maincóre gurinda banai. Isa alaihissalamor góror maze golai diyé. Isa alaihissalam keéngoré saibólla gurinda banai fathái diri. Zibáre tará gurinda banaiyóre Isa alaihissalamoré saibólla di feçáiye, íbare Allah Robbul Alamine Isa alaihissalam ziyót asé yíyot zaibar fúañti fúañti manúic híbare Allah Robbul Alamine Isa alaihissalamor dhoóil banai di félaiye. Allah sailé faribó né? Aná no matóra. No buzó Allah. Manúic zibá, zibáre Isa alaihissalamor hañsé saibólla di feçáiye, íbare Allah har dhoóil banai diyé? Na mató na ze. Har dhoóil? Isa alaihissalamor dhoóil banai diyé. Isa alaihissalam hoódde íbare Allah Robbul Alamine yíanti ene salsiri zinda asmanot tuli félaiye. Isa alaihissalam ziyót accíl yíyor maze manúic uibáre buá gorá aijjé. Honnúare? Ó ba, no matiba? Gurinda zibá accíl, íbare har zagat buá gorá aijjé? Allah sailé fare né? Ítara ebela farailla óle fisóttu bekkúne dhái bañdí Isa alaihissalamoré tuaibálla góille de thaimot Isa alaihissalamor dhoóil manúic zibá asé íba har zagat buçá? Mató na ze. Isa alaihissalamor zagat buçá. Íbare ítara Isa alaihissalam buli thári, íbare thani aní, baár kúle nelaiyóre, haçi félaibálla saár, mari félaibálla saár, ar íbaye hoódde, ó bazi ól, Allah billah, añí Isa noó. Buzái no faribálla. No mató ká zonra. Añí ki noó? Isa alaihissalam noó. Noó hoilé haçibó né? Íbar daríye, soge, nake, matáye, hane, feçe, fiçe, bekkín har dhoóil. Íte hoódde añí Isa noó. Eén hoilé ítara hoódde ki noó mar hoódde. Eén hoi íbare nelai haçi félaiye. Ek rewayot. Dusra rewayot óilde íbare súli cáçai félaiye. Súli hoilé buzó né? Súri noó. Ki ze? Ki ze? Súli hoilé, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် ကြိုးတံ။ Fáñci doón eri rosí loi. Ki doón? Rosí loi ki di félaiye? Fáñci di kotol goríyore tará duniyaire ciñaca thók gorér. Ítara ki hoór? Hoódde añára Isa hoódde nobi íbare kotol gorí félaiyi, íbare añára súli cáçai félaiyi. Eén hoó duniyaire elan fúnai der. Ettunot Allah Robbul Alamine asmanottú ayot nazel gorí hoódde, وما قتلوه وما صلبوه. Ítara añár nobi Isare kotol gorí no fare, sulit sáñçai no fare. ولكن شبه لهم. Kintu tuáñrare íba dhoil banai diya giyíl de. Aine Isare ki goijjé de noó? No matiba. E matiba, tui beggún gura. Ze Isare ítara kotol goijjé hoór, íba asóli Isa né náki nokoli Isa? Isar murang né mittu? De? Murang hoçé? De? Allah formadde, añár Isare tuáñra kotol gorí no faro, añár Isare tuáñra sulit sáñçai no faro. Ítara hoódde, añára Isare kotol gorí félaiyi, Isare sulit sáñçai félaiyi. Hargán luwa zaibo? Mato no de. Hargán luwa zaibo? Murubbi uggúa gai goru uggúa bazarot besito tuille. Ki ze? No mate. Kurbainna gai goru uggúa besito niye bazarot. Agor zomanar bura manúic bazarot zaibar cómot ekkán loi no zaito. No buzó? Goru niyebar fúañti fúañti ekkán fanor báro loi giyé besibálla. Ebela fan age besa foribó náki goru age besa foribó? Fan age besa no foribó? Ibá goru bese de bazar yíanor angasor cíñor loi goruwá bañdí di, farillare saát di fan besito giyói. Ki besito giyói? Ibá fan besi aite aite farilla zuúnore saát diyé wá, úunor hañsé gaák ókkol aiyóre goru no saár né. Toóu goru saitó aiccé de gaák ókkole fusár lodde, goru ibá besibá né? Hoó besibálla né, bazarot ainné de no besibó né? Toóu besile goru ibá sóoto biya né? Goru ibáttu dut tut fa né? En hoiyé. Toóu farillaye hoódde, ibá bosór biyani gai goru. Bosór biyani gai goru. Dine 4 kezi, 4 kezi dut fa ibáttu. En hoiyé. En ten hoite hoite hotom baade murubbi aiccé, fan besi baade. Aiyóre gai gorur rosír maze bañdá accíl de, rosí loi, rosí kúli átot dóri murubbittú aiyé. Gaák ókkole hoódde, "Murubbi, ibá tuáñr né goru?" Hoódde, "Ibá añár." "Tui tará dor?" Hoódde, "Añí ítara saát dilam de." Toóu tuáñr goru óile, murubbi, thík asé, ibá sóoto biya né, dut tut fa né? En hoóir ar murubbiye hoódde, "Main no goijjó ze, zañça furinor bari. Ibá sóo no biya de, baza de tolla, añí ebbe góttu dur gorí félai diba." Ki no biya de bóle? Ki de? No mate wa. Ki de? Baza de, dur gorí féladde. Gai gorur girese hoódde baza, farillaye hoódde bosór biyani. Honnán loiba? Mato na de. No mato? Gura boine mata foribo. Hargán loiba? Gai gorur giros hon? Allah. Iín waz buzódde né fúnodde? Gai gorur giros hon? Fan biyari. Isa alaihissalamor giros hon? Hon? Añárar giros hon? Tamam duniyar insan ólor giros kone? Hé? Girose hoódde baza, farillaye hoódde ki biyani? No mate wa. Ki biyani? Isa alaihissalamore farillaye hoódde haçi félaiyi. Allaye hoódde, "بل رفعه الله." Allah hoódde, "Añár Isare añí ziyata asmanot tuli félaiyi." Allaye hoódde asmanot tuli félaiyi, farillaye hoódde haçi félaiyi, e honnán luwa zaibo? De? Kiyá Isar girós hon? Gai gurur girós hon? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, Isa alaihissalamore Allah formadde, añí asmanot tuli felaiyí, farella hoódde haçi felaiyí. Allah formadde, وما قتلوه وما صلبوه. Añár nobi Isare kotol gorí no fare, sulit çoçai no fare. Zibá suli çoçaiye, zibá kotol gorí felaiyé buli hoór, ibá Isar murang ne mittú? Hé? Nokoli Isa ne naki asoli Isa? Hé? Nokoli Isare kotol goijjé de. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Isa alaihissalam hoódde ibáre Allah hoçé tuli felaiyé? Mato na ze? Sair nomboror asmanot ehóno asé ibá. Ho nombor asmanot? Mato na ze? Sair nomboror asmanor maze asé. Aiyó ze. Tóile bái o dustó ar buzurgó, ikká só bái, añí waz ki uthi saidde na, ikká só. Isa alaihissalam hoódde ibáre Allah Robbul Alomine asmanot tuli felonor fore, añárar Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Fokhrul Ambiya, Soyyidul Mursalin, Khatamun Nabiyin, Rahmatullil Alamin, Sakiye Kausar, Shafiye Mahshar, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibáre duniyair maze Allaye nobi banai fathaibar age dunu nobir maze ekkán kala asé, cómo asé. Dunu nobir maze ekkán ki asé? Cómo asé. E cómo yián, كما رواه في البخاري, Buhári Córif awwalor ebbe las hádis, فترة ما بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. Isa alaihissalam edde Muhammod sallallahu alaihi wasallamor maze bóle 600 bosór ekkán zomana asé. Ho cót bosór? Mato na bái. Ho cót bosór? 600 bosór hoódde zomana yiánot. Ehón onoráre añí hoiyí, 600 bosóror zomana yiánor maze nobi asé né? Mat kom óiye. Nobi asé né? Nobi zodi no tákde óile duniyai andár né for? Ze? Nobi hoóde ibá koum ólolla, decóitta ólolla, nobi hoóde ibá cúzzor mesal, beilor mesal. Beil uçíle foór ó né andár ó? Beil uçíle horam fuk táke né? No mate. Mucá? Sur? Hé, no mate, zon raijje bála no né? Sur táke né? Dhahait? Kidnap goróiya? No táke. Abbissú táke né? No táke. Beil uçíle abbissú mura gole goi, sur dhahait gór gole goi. Mucá horam fuk, totta cere mucá, mucá hoor cere gole goi. No né híze? Zeilla din óile, foór óile, beil uçíle, duniya foór ó, din no táile, beil no táile, zen duniya andár ónor harone, sur dhahait neile, abbissú neile, mucá horam fuk neile, 600 bosór zomana hoódde yiánor maze nobi nai de tolla, bái o dustó ar buzurgó, duniyair maze dui thenga sur dhahait, dui thenga horam fuk, dui thenga mucá, dui thenga abbissú, decór maze beci óibo né hom óibo? Mato na báiyain. Ze? Bái o dustó ar buzurgó, 600 bosóror zomana hoódde yiánor maze nobi nai de tolla, Yíanore Arobi maze nam diyé de Sharrul Kurun, bura zamana. Ki zamana bái? Mato na bái. Bura zamana né bála zamana? Bura zamana, hóraf zamana, andaijja zamana, fotorotor zamana, jahiliyotor zamana. Zattú ze mone hoó en goijjé de ekkán zamana, hocót bosór. Ó bái, hocót bosór? 600 bosór. Keén hóraf zamana soó bái. Añí onoré ekkán diyan hoiyum de, beci no. Deri ói zaibo etolla. Bái o dustó ar buzurgó, e soó bái. E gelas uwá hone banaiyé? No mato ká? Gelas banaiyé de kumpani íba dhoóñr né gelas dhoóñr? Mato na? Kumpani dhoóñr. E no né ze? 600 bosóror zomana hoódde yíanot. Ó dustó ar buzurgó, gelas dhoóñr né kumpani dhoóñr? 600 bosór zomana hoódde yíanot nizor áte meçire fúñth banai, fúñthore zattú zeilla mone hoó éilla banai, fúat di, doro gorí, fura di, zama gorí, abar sáitai boijjé de ínoré dúidaiyóre cúndor gorí, íba bóle Allah. Íba bóle ki ze? No mato ba? Allah bóli hoói íbaré sóida di, cúndor gorí íbaré ze follo. Ki lo ze? Banaiyé de hone? Waz buza, banaiyé de hone íte? Ze follor ki banaiyé de? Ó, baade ól. Ze folloiye? Tóile ze folloiye de íte banaiyé de óile íte dhoóñr né íte ze follor de íba dhoóñr? Ze? Íte dhoóñr. Kintu yá hóraf zomana de tolla, íte banaiyé de íba bóle Allah, íte bóle íbaré fuñzoiya. Íte banaiyé de íba ki? Ó bái, íte banaiyé de íba ki? Añí hoódde, íte banaiyé de íba? Íte banaiyé de íba ki óigiyoi? Allah óigiyoi, ítar Allah bóle íba. Íba mabud, te óiye de abed. Íba íte banaiyé de íba ki? Íbar nam mabud, Arabit hoilé. Íte ka? Abed. Abed mane buijjó né? Íbaré fuñzoiya. Tóile báiyo, aiyó, añí onoré baiththá gorí hoói. Nizor ze banaiyé te, ze jiníccúa banaiyé, íbaré Allah bóli hoói fuñzon nan, hóraf zomana né gom zomana? Andaijja zomana né foór zomana? Ze? Íbaré thaime thaime, íte zeçé zar eçé, íba hoçé asé? Zebot asé, thaime thaime loi, zeilla añára zuhurot óile nomás forir, asórot óile nomás forir, mogoribot óile nomás forir, ítattúno thaime thaime, he, mone hoilé, íbaré zebottú neelai neelai ki goré? Kualot baze sóida goré. Íba ki diwa? Allah de tolla. Íte zeçé zar eçé zebot íba asé né? Mato na bái. Nai? Asé. Zebot íba asé. Tók. Ke só báiya? Íba ta asé. Asal íte ji 250ttú, no buzó? Fan bazar zar. Fan bazar zaite zaite Turki hospitalor dur giyé. Eddur zonor fore íte meçir maze dekér de, íte ze folloiye de íbattú ar uggúa cúndor mikká meçir dola dekér. Onora buzí faron né, onora báiya? Íte zibá ki loiyé? Zefor loiyé, íbattú ar uggúa cúndor mikká hoçé deikké? Meçir dekíle zefor uggúare neelai hoó de, añí toré etodin Allah bóli hoói súnga sún fuñzir de aram óiya. Tui te fúra cúndor nái. မင်းတို့က မင်းကို ငါမကြိုက်ဘူး hoó. Añí toré ador nogorí en hoói, meçir uggúare añsár mari báñgi, zefor uggúare añsár mari báñgi, Meçir maze cúndor mikká faiyé de ibáre dui dai, sóida goríyore hoçé lo? Zebot lo. Sóiya. Etodin zibáre Allah buli hoói te fuñijjé, íbare abar Allare añsár mari ki gorí felon nan? Nomatibá? Allare añsár mari báñgi felon nan? Bura zomana ne náki bála zomana? Ze? Hóraf zomana ne gom zomana? Eilla zomana hocót bosór guzoijjé? Ze? Abar Turki sular indu zaite zaite no buzó. Fan bazaror eddur zaiyóre ite ziyán lagiyé no farar Kutualon zargói. Kutualon zaibar somoi kostomor eddur zai baade ite zefor loi diba tuáñra aggúa gom mikká faiyé. Faile itar zefor gúare nelai hoódde, toré yó sunga sun aññí fuzir di. Tui yó cúndor nái. Eén hoói, íbaré yó óde óde zefor gúare añsár mari báñgi, meçit uggúa cúndor fai de íbaré ki lo? Zefor lo. Eilla nizor banaiya Allah buli hoói fuzedde íbaré fuzono, abar íbaré añsár mari kiyó gorí felon? Báñgi felon. Bura zomana ne bála zomana? Gom zomana ne ba bura zomana? Bura zomana. Hocót bosór? 600 bosór guzori zonor bái ól, eilla bura zomana hocót bosór guzoijjé? Hocót bosór ze? Eilla bura zomana sóne. Manúic uggúa bóle sunga sun, ítare honikka hoiyé diyé no. Abbe sunga sun, ítar gaite. Rastar maze neille neille bóle, rastar fúañr maze boiyóre théngan serai di, hoódde honó beçir fua táile añár théngan kurai fare né sai. Buijjó né, no buzó? No buzó? Ite hoór óiye, honó beçir fua táile añár théngan kuro sai. Hé, hoór óiye. Maincé rasta bái añçi zargói de unin fúniyóre ite fool óiye de bolla. Hé, uin kissú nohói ítara zagói. Zargói. Óite óite areggúa maincé bóle fúinne. Tor théng yián kura foredde né, eén hoói górot zai, godu do sinó né? Godu do no sinó? Gas fiça de do hodin no sinó? Eilla do ekkán godu ainné aní, ite théng thainné diyanore, ranor gujja sai bahur gorí mari, ek fuare diyan gorí hoódde théng kura goi za. Ene rastar fúañr maze boiyére théng ekkán lamba gorí boi tákon. Honó beçir fua táile añár théng kuro sai eén hoón. Bura zomana né bála zomana? Ite hoór roiyé roiyé ar zone aiccé aiyére bahur gorí kum mari siri felon nan. Bura zomana né bála zomana? Eilla zomana hocót bosór giyé? 600 bosór. Ar uggúa manúic bóle Raced koi nam. Ki nam ze? Raced. Raced no. Dal loi. Raced. Ki nam bái? Sahaba rodiyallahu taala anhu. Íba nize buzar de. Hoódde añára iman aníbar age añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore iman aníbar age añára hoilla hóraf zomanar maze añára accílam de, eén hoói íba ekkán nizor góthona nize buzar de, hoódde añárattu thaime thaime fuza goittám de éilla hodún Allah accíl. Ek zagar maze hoggúa hoódde añárattu Allah accíl, Allah íbar nam Suwag. Ki nam ze? Suwag. Sin, wa, alif, gain. Suwag. Ki nam ze? Suwag. Suwag hoi uggúa ek zagar maze ki accíl? Namate ba. Allah accíl. Allah íbar hañsé hoódde aññí eddin hána dibolla cúndor gorí hána faní dicá gorí rañdí bari loi Allaré dito giyé, suwag hoódde Allah íbaré dito giyé háibolla. Zibáre dito giyé Allah, Íba meçir banaiya né náki Arkan? Mató na de. Meçir banaiya, Allah íba yá háibo né? De? Ite diyóre aigiyói. Aiyóre ar gualot tíyai sairi. Ite hénduk gorí. Duruse foluwe banai ainlam de. No buzó fakkon fiça, bát fiça, saittan fiça, no buzó dúñr fiça, luçi fiça, no buzó durus kura, rus, búinna, sipiye, repiye, musara, kusara, hotó dhoikka gorí añí ainlam de, halla. Allah, Allah, Allaye hán ekka saá no forer né hoi, ar gualor maze Allaye hán né ite ki roiye? No mató. Sairi. Ze Allaré diyaiccé, Allaye háibo né? Ekkán hotá onáttu mone rakó de, añára Rohingya hotá maze segga fung asé. Miça ziyót, fiñára yó yót. Miça ziyót? Ze Allaré yó maze ite hána diyaiccé, Allaye zettót no há, yó maze bóle, cíyal uggúa Allalla di feçá dó, ite zen di feçá, éilla oinno maincé futtú no di feçá né? Ín hái hái cíyal uggúa bóle bettón furusel óiye. Boli óigiyoi. No buzó, kiyangor kuttar dhuli óiye. Ite eriyóre aái ar gualot sai dekké de thaimot, cíyal ibá aste gorí aiccí. Aiyóre ite eijjé de hána ín cúndor gorí mormorai hái, zaibar cómot maze ran tuli Allar matá sai muti diyé. Allar matá sai ki diyé? رب يبول الثعلبان برأسه قد ذل من بالت عليه الثعالب. Ah, afsus! En Hudar ekken fuzir, ze Hudar matár uore cíyale pesraf gorí fare buli hoi, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima fori ki óigiyoi? Mató na bái. Nizor banaiya Allaré no háiyore há buli hoi don nan. Bura zomana né bála zomana? Ki zomana? Hocót bosór? Ze? Ar uggúa manúic bóle kuñir uggúa faillé. Ki uggúa faillé de? Kuñir faillé de, kuñir uggúar nam diyé de bóle Raced. Tar nam diyé de bóle Zalem. Tar nam ki? Zalem. Zalem íba jim loi no. Onora hoó de hísabe hoi diba. Ene sóiyi hoilé Zoalem. Zoaloi. Ki nam ze? Tar nam ki? Zalem. Kuñirar nam? Raced. Raced mani buzurgo. Kuñirar nam bóle buzurgo, tar nam bóle zulum goróiya. Itar nam ite diyé de, ki goróiya? Mató na ze. Zulum goróiya. Tar nam man zalem hoi don nan, kuñirar nam man buzurgo hoi don nan. Bura zomana né gom zomana? Hóraf zomana né bála zomana? Éilla bura zomana hocót bosór? 600 bosóror. 600 bosóror maze ki ki mamela ókkol óiye, ín hoitó zaile rat ke rat, din ke din hoilé no furaibo. Házar házar, lokkó lokkó gótona ókkol asé. Éilla zattú ze mone hoó en goijjé de, no buzó, zattú zare mone hoó tare fuijjé de, zattú zeilla mone hoó éilla goijjé de, ekkán zomana. Hocót bosór? Bosór guzori zonor fore Allah zate pak Arhamur Rahimin, Allah zate pak Robbul Alaminottú zettót Corrul Kurunore Khairul Kurun banaibólla mone hoiyé, Allattú zettót bura zomanare bála zomana banaibar erada óiye, Allah zate pake Saudi Arofor Mokkar zominottún Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore nobi banaiyóre Allah duniyair maze fathar. Hoçé fathar ze? Mató no bái. Ki zomanare bála zomana banaibálla? Bura zomanare, bura zomanare bála zomana banaibálla. Allah zate pake Mokkar zominottún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore nobi banai fathaibar age, ki banaibar age? Nobi banai fathaibar age, te sóbai e bura zomanat, hóraf zomanar maze añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam becbák nizor góttu neeliyóre, e kunaloi zaiyóre, 2 mail, 2.5 mail dure zaiyóre, uggúa faár asé, faár íbare hoóde Jobole Nur. Íbare hoóde ki ze? Jobole Nur. Jobole Nuror maze uggúa gañra asé, íbare hoóde Gare Héra. Íbare hoóde ki ze? Gare Héra. Añárar piyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e Gare Hérar maze zaiyóre becbák etekaf loito. E gañra íbar maze cóinno háliga boói táito deri dine raite. Yá añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú ze bibi yó asé, bibi íbar nam óiye de Amma Jan Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibir nam ki nam de? Khadija radiyallahu anha. Khadija radiyallahu anhaye thaime thaime Gare Hérar maze nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamolla háiddo foóñsa, hána foóñsa. Khodijaye hána foóñsa de, háiddo foóñsa din hái hái nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gare Hérar maze etekaf loi táke. Etekaf loi táke de cómoi yíanor maze nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor boc zettór maze 40 bosór 6 mac óiye. Ho mac de? Nobir boc, nobir umor ho bosór? 40 bosór 6 mac furaiyé de thaimot nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoçé asé? Gare, no mato kaze? Gare Hérar maze asé. Ére Hozorot Jibril alaihis salatu wassalam hoódde foricta íba añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggúa insánor cokol loiyére Gare Hérat zai dol óiye. Gare Hérat zai ki óiye? Zaiyére añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ikra." For, ikra mani. Arobi lofzó íba, amor siga hoó íbare. E, for. Foittó hoódde hare? Mató na bái ókkol. Nobi Muhammad Mustafa? Ze nobire foittó hoór íba, í kissú fori faribó né? Kiyá fori no faribó de? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde íbaye gura hale loti fonná fori faijjé né? Kiyá en hoilé, ze nobir Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam maar feçot táite baffa duniyaittú furai giyé goi. Ze nobir boc 6 bosór no furaite maa duniyaittú furai giyé goi. Ze nobir boc 8 bosór no furaite dada duniyaittú furai giyé goi. E nobi íba yetim ne náki maa baf ola? Ze nobi maar feçot táite duniyaittú baffa furai giyé goi. Ze nobi 6 bosór no furaite duniyaittú maa furai giyé goi. Maa baf hodún fuaindolla boro nemot né cóño nemot? Mató na ze. Hedaya hoi kitab asé de íbar maze ekkán mosola lekédde, ze fuaindor baf nái, ze fuaindor ki nái ze? Mesal, aib no goijjó, zonra main no goijjó. Woloduz zena hoi, zenar fuain asé diya. Baf sára fuain ói zagói de, black listor fuain hodún nái né? Eilla black listor fuain ziín asé, baf sára fuain, íinoré bóle mosídor meérabor maze imam banonnan, mani fua íbaré imam banonnan mokruhe taharima. Fua íbaré imam banai no faribá. Kiyá? Hedayar maze dolil dedde, لأنه ليس له أب يشفق. Kiyólla buli hoilé fua íbattú eén uggúa baf nái, ze bafe taré doiya maiya goríbo, ador muhábbot goríbo. Ador muhábbot goré de eilla uggúa baf ítattú asé né? Mató na ze. Ki nái? To baf no táile, فيغلب عليه الجهل. Ítar bútore becbák jeheliyot galeb óibo. Íte fonná fori no faribó. Ador muhábbot goríyore fonná fora de, hone fora de? Mató na bái. One ze ene fonná fora de hone? Bafe fora de. Baf hoó de íba tor doulot. Bái o dustó ar buzurgó, a bái o. Maa baf hoó de íba duniyar maze fuaindolla beci dhoóñr nemot. Añárar maa bafe añárare matár nolo de uine aibó, meçir nolo de fiyara aibó. Ze bafe dinore din no buzí, raitore rait no buzí, dine raite mehénnot gorí gorí fuaye ziyán mager yían di di fonná forai diba hon? Mató na ze. Baf. Eilla doiya maiya gorí fonná foraibólla añárar fiyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú baf asé né? Mató na ze. Ma asé? Dada asé? Tóile añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame fonná fori faijjé né? No fare. Tóile hísafe nobire ó gañrar bútore Jibril alaihissalame insánor cókol loi zai for, en hoilé nobiye fori faribó né? Mató na ze. Nobire foitto hoiyére nobiye juab dedde, ما أنا بقارئ. Añí to fonná foijjí de manúic no, añí keéngorí foriyum? En hoi mottor nobire siban maijjé. Siban mariyére hoódde, اقرأ, for. Nobiye hoódde juab dedde, ما أنا بقارئ. Añí fonná foijjí de manúic no, añí ki foritam, fori no zani. بینی اندر خود علوم انبیا، به کتاب و به معید و ستا. Nobi ólor elóm maze kitab nái, ustad nái, thók goróya nái, modot goróya nái, thók goróya nái. Kitab nái, ustad nái, modot saáijjo goróya nái. Nobire foitto hoór ar nobire fori no farer. Eilla eilla nobire tinnúa siban maijjé. Hobar? Hobar ó bái? Tinbar siban mari, sóta baror maze nobire hoódde, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Eddur. دنیا میں سب سے پہلے نازل ہونے والی آیت۔ Sobse foila Kuran pakor ayat nazil óiye de añí foillám de eddur. Eddur nazil ónor fore Jibril alaihissalatu wassalame keso nobire siban tiban mari eddur ayat fúnai di Jibril alaihissalam aste gorí giyói. Ibá zonor fore nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garáttun neeli górot zargói de, góror maze hon asé hoiyé? No mato gaze. Khadijatul Kubra rodiyallahu anhare zai Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ó Khadija, zammiluni, zammiluni." Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor 2 nomboror hadis. Hozrot Khadijatul Kubra rodiyallahu anhare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zai hoódde, "Ó Khadija, mottú beci gaa zor uçér, beci cít gorár, more ekkán hombol zafai do, hombol zafai do." Ki zafai do? Añáttu hoódde beci dhor lager. En hoi Khadijaye, Khadija rodiyallahu anhare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame garar maze ki ki goijjé de, ki ki deikké de, ín bekkín Khadijare háziri di. Háiruk. Ikká no zai, zai hadis íba guñçat maáni hoile bout somot dorkar. Añáttu ziyán lage yían hoibálla somot de. Aiyó ze. Edin lóti ki nazel ówa cúru? Mato na bái. Ki nazel ówa cúru? Kuran nazel ówa cúru. Bura zomanare ki zomana banaibálla? Mone rakó zonattú. Bura zomanare ki zomana banaibálla? Allah zate pake añárar nobire Mokkar zominor maze nobi banai fathaibar cómot, ikká soóya, ebela añáre ikká diyan do, eto mon no dilo, iya ikká diyan do sai, ikká soóya. Allah zate pak Robbul Alamine bura zomanare bála zomana banaibálla Mokkar zominor maze añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore nobi banai fathaibar cómot Allah zate pake saito buli añárar nobire ke soóya? Beci beci tiañ foicá loi fathai faitto né Allah saito buli? Mato na ze. Allattú tiañr homi asé né? Allah tuañgor né gorib? Al-iyazubillah, nauzubillah. Beiman ól hodún hoil bóle, "Innallaha faqirun wa nahnu agniya." Allah gorib, añára tuañgor. Etolla hoó de Allah añárattú sodka mager de. Hórat mager de hoó. Al-iyazubillah, nauzubillah, summa nauzubillah. Ze Allar uore añára musolmane iman anní, ze musolmane añára Allare sóida gorír, e Allah zibar uore aññí don iman anní, añárar Allah gorib né tuañgor? Ze? Tuañgor no. دنیا کے تونگروں کو تونگر بنانے والا ذات کون ہے؟ Mato na ze. Tuañgor ólore tuañgor bana de hone? Zar foicá loi te tuañgor óde né, náki Allaye banaile óde? وكم ساع ليثري لم ينله، وآخر ما سعى لحق ثراه. Beci beci tuañgor manúic óle tuañgori tuadde, tuañgori no fa. Ar hodún manúic eén asé de, zune tuañgori no tuai baade yó tar góror maze tuañgori dhekka dhekka goler goi. Asé né? Asé. Mato na ze. Etolla Allah formadde, "والله يقبض ويبسط." Allah formadde, gorib añí banai de. Allah formadde, tuañgor añí banai de. غریب بنانے والا کون ہے؟ تونگر بنانے والا کون ہے؟ گاہ گدا را شاہ بخشی، گاہ شاہ را چوں گدا۔ از برہ نیم نان در بدر حیران کنی۔ Tuañgor banaiya hon? Gorib banaiya hon? Ze Allah Robbul Alamine tuañgor banai fare, E Allah, íbaye añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Mokkar zominor maze nobi banai fathaibar somot maze beci beci thiañr gaththi loi loi, beci beci thiañr bosta loi loi, Allah zate pake nobire duniyait foóñsai faitto na? Mato na ze? Onottú buza foribo de asó de unottú. Buzi faron na báiyain? Allah saite eén hoitó bóliya, e nobi, dór, thiañr bosta uñúl lo, US dollar. Ki dollaror bosta? US dollar hoile buzó na? Yar fuainde beci buze to, macállah. US dollaror bosta uñúl lo. Za, Mokka Córif maze. Tui Mokkar manúic ókkolore dawot de goi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima ibár dawot dibi, Mokkar maincóre zai. Tor dawot ibáre ze kobul goríbo, ortát kolima ibá ze foribó, ítare toré di di thiañr bostattú nelai nelai matá gona ekzonore 2 lak US dollar dibi de. Matá gona ho lakor dóre? 2 lakor dóre US dollar dibi de. Yára Ruáingar de matá gona ho kezi? Matá gona ze? Tel ho litar? Ze? Sabun hoán? Diyan? Ekkán gaa dúibolla, ekkán hoór dúibolla, ekkán hoói diba onno. Saiyó abbar hoór dúi diyan la gaa dúiba zaiyó, sul bekkín zaibói. Bái o dustó, zeén añáráre matá gona 13 kezi dóre der, en nobiye saitó bóli, Allaye dito bóli, nobiye aiyóre Mokkar maze matá gona 1 lak thiañr dóre, 2 lak thiañr dóre thiañ di faitto né? Matá gona ze? Kintu Allah zate pake nobire thiañ loi duniyar maze fatáiye né? Matá gona ze? Fatáiye né? Thiañ loiyó no fatá. Dui. Dui nombor táiyo. Allah saitó bóli nobire, e nobi, e nobi, dór. Hañdor maze uggúa tui AK-47 lo. Hañdor maze ki? AK-47 lo. Dendá hoór keilor maze uggúa 12 foijja fiskol lo. Bandá hoór keilor maze uggúa 9 foijja fiskol lo. Mokkar zominot zai maincóre la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima ibár dawot de goi. Kolimar dawot ze kobul no gore, ítare tiki tiki kual saije fiskol margoi. Allah saitó faitto né? Allaye nobire ostoro loi fatáiye né? Mató na ze? Thiañ foicá loi fatáiye né? Ze? No fatá. Yar fore nobire Allaye bái berador beci loi, cágirittuán beci loi, ortát fóujiri, fulic, amla, militari ókkol beci loi Allah nobire duniyait foóñsaiye né? Nobi aiyér diya gare Hérattú tha uçe né no uçe? No mate. Eká nobi né duiha nobi? Eká nobi aiyér de. Tóile bái o dustó, onora ekkena gorí gurutto di fúno, ki hoitó saidde? Allah zate pake nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Mokkar zominor maze nobi banai fathaibar somot maze thiañ loiyó no foóñsa, thiañ loiyó no fatha, ostro loiyó no fatha, fóuj ókkol beci loiyó no fatha. Fatháiye né? Matá na ze? Ki loi foóñsaiye? اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Allahu Akbar. Allah zate pake nobire gare Hérattún Mokkar zominor maze nobi banai foóñsaibar somot maze Allah zate pake nobire ze nuskaye kimiya wa diye, اسی نسخۂ کیمیا کا نام قرآن ہے۔ Ibar nam ki nam? Mató na bái. Allah zate pake nobire gare Hérattú Mokkar zominor maze nobi banai fathaibar somot maze nobire ze hátiyar gua Allaye diye, hátiyar ibar nam ki nam? Mató. Hátiyar ibar nam ki nam? E Kuranore hátiyar hoilé hoó, thiañ hoilé hoó, fouc hoilé, cóngi hoilé, ki loi fatáiye de? Mató na de. Ki loi fatáiye de Allaye? Ki zamanare ki zamana banaibálla? No mate de. Ki zamanare ki zamana banaibálla? Bura zamanare, bura zamanare bála zamana banaibálla. Allah zate pake nobire ze jinis loi fatáiye, e jinis ibár nam Kalashnikov, AK-47 né? Mató na ze? US dollar né? Fouj né? Ki? Hé? E Kuran loi, añí onorare baiththá gorí hoói de. E Kuran loi nobi Mokkár zominor maze aiyónor fore Mokkár manúic ólor bútottu gorib ók, tuañgor ók. No buzó bálla bái. Gorib ók, ki ók? Mató na bái. Gorib ók, tuañgor ók, maiya ók, morot ók. Nobire Allah diyé de Kuranore Mokkár manúic ólor bútottu ze tará Kuranore biccác goijjé, ze tará Kuranore sinat loiyé, ze tará Kuranore muúm diyé, ze tará Kuran mutabek amol goijjé, ítara duniyait izzot faiyé né beizzot óiye? Mató na ze? Ze? Dami boinné né bedami boinné? Hé? Allahu Akbar, onorare añí battá gorí buzái di sóiya. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu. Ke sóbai? Ki nam? Añár hotá ekká maitto na bade ókkol, ki nam? Hozorot Belal. Ki nam bái? Belal. Ibá Habocor hala gulam. Mulke Habocor hala gulam. Ki gulam? Hala manúic, aró gulam ó. Hala manúic gulam ónor foreyó, bái o dustó ar buzurgó, zettót maze Kuranore biccác goijjé, Kuranore muúm diyé, Kuranore sinat loiyé, Kuranore matát loiyé, e hala Habocor gulam dami óiye né bedami óiye? Hé? Aijja Belal hoódde manúic íbar nam dóille Belailla hoi farir né náki Belal rodiyallahu taala anhu hoó forer? Hé? Allahu Akbar. Rodiyallahu anhu mani ki? Allah íballa razi ói giyé goi. Allah razi ói giyé goi buli ói. Belalor nam dóille mottor Allah razi ói giyé buli ói. Rodiyallahu anhu hoó forer de. Ibá hala manúic né ranga manúic? Gorib né tuañgor? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, duniyar eddúr loiyére Allah, bái o dustó ar buzurgó, bos no gorér. Onorár waz ekkán fottek zonor mobailor maze asé de óibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj Corif giyé dua, Allar loi mulakat óito giyé hoiyére ekkán waz asé de. E Meraj Corif giyé de ede, bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jonnotor maze Jibrilore loi sair gorédde ede, beradde ede. Rosulor age age bóle zutar awaz funer, sendalor awaz funer. No buzó falla de? Ettór maze Jibril alaihissalamottu Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fusár lodde, "Ó bái Jibril, ede zutar awaz funa zar de, ibá har awaz?" E hoiyé mottor Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah, one ze zutar awaz funorin, onor sáhaba Belalor zutar awaz." Subhanallah. Jonnotor maze Hozorot Belalor zutar awaz foóñser goi de. Hozorot Belal hala ne lal? Mato na ze? Gulam ne naki azad? Tuangor ne gorib? Há? Gorib ónor bade yó, gulam ónor bade yó, bái, dustó ar buzurgó, hala ónor bade yó, Kuranore biccác goijjé de tolla, Kuranore sinat loiyé de tolla, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimare foijjé de tolla, Hozorot Belal dami óiye né naki bedami óiye? Hasan ze Basra, Suhaib ze Rum, Belal Habash. Ze Hake Makka, Abu Jehel, Shebul Ajabis. Mokka Corifor maze Rosulor gór loi bazaiya Abu Jahilla. Ki nam? Mató na ze? Abu Jahilla loi nobi loi, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor gór loi, Abu Jahillar gór loi dure né asé? Mató na ze? Asé. Nobir gór loi asé ónor bade yó. Nobir gór loi asé de asé ónor nobir egana. Nobir egana ónor bade yó. Nobir gór loi asé ónor bade yó. Nobi ze Mokkar, Abu Jahil Mokkar ónor bade yó. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dawotore Abu Jahilla biccác goijjé né? Mató na ze? Biccác goijjé né? Nobir ze Kuran loiyóre Mokkat aiccé, nobir hañsé Allaye corrul kurunore khairul kurun banaibolla, nobire Allah zate pake ze Kuran diyé, e Kuranore Abu Jahilla biccác goijjé né naki biccác no gore? Mató na ze? Abu Jahilla Kuranore sinat loiyé né fissá félai diyé? Matólla né? Mató na ze? Matát loiyé né théngor tole diyé? Théngor tole donor harone, fissá félai donor harone, Kuranore biccác no goronor harone, Abu Jahilla hoódde íba pablik né naki lidar? Mató na ze? Boro lidar né cóño lidar? Boro neta né cóño neta? Boro neta ónor bade yó, nobir gór loi bazaiya ónor fore yó, nobir attiyo ónor fore yó, nobir sasa ónor fore yó, nobi ze faijja, e faijja ónor fore yó, Kuranore biccác no goronor harone Abu Jahilla izzot faiyé né beizzot óiye? Mató na ze? Ekka ekka beizzot óiye né beci beizzot óiye? Onora beggúne zano, Abu Jahillar mout óiye de, Abu Jahillar mout óiye de, gura fuaindor átot né dhoóñr maincór átot? Mató na ze? Hon lorait? Bodoror lorait. Kiyór lorait? Bodoror lorait maze Abu Jahillar mout óiye de ki fuaindor átot? Muaz edde Muawwel duwa gura gura fuar átot. Ki nam, ki nam ze? Eto, yarar fuainde, sáb ólor nam no zane, peliyaror nam zane de. Messi. Deón na? Messi hoile, Ronaldo hoile, Bappi hoile, foran dibe laibo aram óiya. Salah hoile bekkún faldai uribo de. Sáb ólor nam no zane, har nam no zane? Ze duwa gura fuar átor maze Abu Jahillar mout óiye. No buzo? Abu Jahilla difit háiye, Abu Jahilla nonda faiye, fua dunuwa dhoóñr né gura? Ze? Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawwes. Uggwar nam ki nam? Ar uggwar nam? Muawwes. Añí no hoiyum, abbar hoile mottor, kintu añí tisu marim ze aziz niye faro di. Uggwar nam ki nam? Ite no hoódde. Ar hotodin táiba gura? Tuáñra bafma de no, tuáñra tole uan óibo na. Bái o dustó ar buzurgó, uggwar nam ki nam? Ar uggwar nam? Ki nam? Uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawwes. Ki nam? E fua dunuwaye lorai soledde thaimot. Ki soledde thaimot? Bodoror lorai cúru óiye, dumbakka soler. Ettunot fua dunúaye Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu uggwá sáhaba asé. Íba ei lorait giyé de boro sáhaba. Íbare fua dunúaye zaiyóre hoódde gura gura fua dunúaye, "يا عم، أتعرف أبا جهل؟" Ó sasa, one Abu Jehil hoóde ítare sino né? Hone hoódde? Fua dunúaye. Abdur Rahman ibne Auf hoódde, "E gura fuain, tuáñra loi Abu Jehil loi ki somporko? Tuáñra hodún gura fuain, gura fuaindor hotá no hobi. Abu Jehil hoóde íte uggwá boro neta. Hé haku, hé, tuáñra niki?" Sottú machau, alle matau. Bái o dustó, Abu Jehil hoóde íte neta né keta? Íte loi tuáñra loi ki taalluk? Fua dunúaye hoódde, Allahu Akbar. Ó sasa, gura fuain bicí de tola, gura fuaindor hotá hoódde. Ona gairot loi fúinno. E sasa, one hoi no faro né ki? Abu Jehil hoódde íte añárar fiyo nobire bóle dei no fare. Íte bóle añárar nobire galali gore. Íte bóle añárar Kuranore biccác no gore. Íte bóle añárar Allare biccác no gore. Íte bóle añárar dórmore dei no fare. Ki fuain? Hé? Allah. Aijja zuddór moidanor maze óile Abu Jehillar foran zagói foribó, noóile foran añárar gan di féla foribó. Ki fuain? Fua dunúa Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur dháke zaiyóre Abu Jehil honnúa fusár loiyóre kunkunar, kunkunar hoilé buzó né? Kusail gorér de eri, kusail gorér de. Gura gura fua dunúaye kusail gorér de, foran dibolla né náki loibolla? Foran dibolla kusail gorér de. Zuddór moidanot zaibolla kusail gorér de. Añárattú udún asé gura fuain. Ede aró boloke boloke. Badam baja, cabaile cabaile maja. En hoilé añárar fuainde maáre zai kusail gorér de. Allah billah. Enke maya, ekkán 10 tikka de ze na. Badam baja háibolla. Badam baja háibolla kusail gorér de, fuzi ain ólle. Sáhaba keram ólor gura gura fuainde, Allar ducmon, nobir ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmonore maribálla kusail gorér de, thík na bethík? پروازیں دونوں کا ایک ہی فضا میں، خرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Asmanor tole, zominor uore, uredde háli zaga ziyán asé, e háli zaga yíanor maze uredde, óun urer, hoilla cérai urer, óun hoóde hawar dhoil dóro na, mora háde januar, ki háde januar? Asmanor tole, zominor uore, fezar maze, akacor maze, óun urer, mora háde januar, óun hoóde íbaye urer, hoilla cérai urer, hoilla céra mora háde né mari háde? Há? Hoilla céra deikkós né? Tui deikkós né? Hoilla céra hodúne mari háde, ki háde? Hoilla céra mari háde, óune ka? Mató na ze. Óun de no dehó, hawa doikké hísabe hawa loi diyé na mesal. Hawaye mora háde né mari háde? No mate ba? Há? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde mari háito sar né mora háito sar? Há? Mari háito sar. Añára ka? أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ E bái, E bái, báiyore báiye zulum goródde óile, báiyore báiye kidnap goródde óile, báiyore báiye dahati goródde óile, báiyore báiye suri gola di hol hái dódde óile, mora háiyo de né mari háiyo de? Mato na ze? Mari háiyo de? Báiyore báiye óile, musolmanore musolmane, musolmanore musolmane kidnap goijjé de óile, zulum goijjé de óile, bon gorí tiañ 2 lak loiyé de óile, báiyore báiye mari háiyo de óile, báiyore báiye zulum goijjé de óile, báiyore báiye fiskol mari fúrai diyé de óile, báiyore báiye mari leftin golai diyé de óile, báiyore báiye mariyore fanit baza diyé de óile, mora háiyo de né mari háiyo de? Tuñí no buzó? Ki háiyo de? Báiyor gusa báiye háile mokbor ma duc ki? Báiyor gusa báiye háile mokbor ma duc ki? Báiyor gusa báiye hoódde bái, أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ Báiyor gusa báiye hoódde óile mora háiyo de. Báiyor gusa báiye no hái zodi beiman ólore mari fúrai faijjó de óile mora, mari háiyo de né mora háiyo de? Mato na ze? Sáhaba keram ólor fuain accíl de ún, hoilla ciyara né hawa? Mato na ze? Ze? Ki hoiya? Tuñí no buzó de tará. Mari hoiya né mora hoiya? Há? Añára ka? Mora hoiya. Añára hawa né hoilla ciyara? Hawa. Sáhaba keram ól hawa accíl né hoilla ciyara accíl? Ze? E gura gura dudor dadu ól. Imanor gairot faida goró goi, Muaz edde Muawwazor dhoil himmot baró goi. Ar hotodin foijjonto kaji kake hoi hoi, ABCD hoi hoi, BLL bol, BLL bel, CAT cat, COW cow hoi hoi, ar hotodin boi táiba, thaim nai, hoilla ciyara bonibálla cesta goró. Ki bonibálla cesta goró? No mato ka? Ki bonibálla? پرواز دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Hétun maze fua dunuwa Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muntu Abu Jehilare tuaibálla, dahái dibálla kun kunar. Abu Jehil tonot gura goru suwar ói Mokkattú aiccé de manúic ólore koman der. No buzó Allah de. Ki der? Koman der buli buijjó né no? Ki der? No mato ba. Koman der mane ki? Ó bazi, dúmai no mate. Ki don? Af he ra. Af he gorom, bol don. Speed don ri, há, kiyólla dóra badde. Tuáñra aiccó de korib korib 1000. Modinattú aiccé de musolman mucé 313 zon. Ítara dóra badde. Mari udara nizo goi. Hone hoódde? Kiyór uore? Ettór maze Abdur Rahman ibne Auf hoódde, fua dunuware, e fuain, tuáñra tuwódde manúic íba, ó gúra loi zargói diba ba. Ki loi zargói diba? En hoibar fúañti fúañti. Mislu saqarain, rawahul Bukhari. Bukhari Corifor rewayot, fua dunuwa bóle hoilla ciyara zaban giyé goi. Ki zaban? Hoilla ciyara plane zaban zane náki mini tondon zaban zane? Ze? Plane zaban zaiyóre fua dunuwaye Abu Jehillare deké de gúrar uore, fuain gúra né dhoóñr? Abu Jehillare lot far né? Abu Jehillare lot no farar, fua dunuwaye polosi gorí age gúrar théng sai mari diyé. Gúrar théng sai mari diyé, gúra añçthó zura di foijjé né? Ebela gúrar uore así dite keén goríbo? Íte fá kung di no foribó? Uldha nasa kung gorí foijjé. Fori zonor fúañti fúañti fua dunuwaye Abu Jehillare sor gorá di, ekzonor agottú ekzon duñredde nobir dorbarot zai gif loibolla, bune loibolla, su loibolla, foriskari loibolla, thík né bethík? Thík. Mari di félaiye hone? Hé? Hone? Yé hé gura fuain, musolmanor fuain né beimanor fuain? Musolmanor fuain hodún hoilla cíyara né hawa? Tuñí no mato ká? Tuáñra eçé aiccó dún hoilla cíyara né hawa? Incállah, tuáñra ki ze? Aijjó óito hoibá de, huzur, añárar nam diyé de, añára ki? Hoilla cíyara mari há né mora há? Há? Tuáñra beiman ólore deile maribá né náki no maribá? Incállah maribálla toiyar asó né? Incállah saái tuló za. Macállah, macállah, macállah. Beiman ólore maribálla toiyar asó né? Há? Tuáñra hoilla cíyara né hawa? Ki cíyara? Hoilla cíyara. Mari di félaiye né? Hare? Abu Jahillare. Dhoóñr maincé maijjé né gura maincé maijjé? Fuar mutot añsar hái náki dhoóñr maincór mutot háiye añsar? No mato ká ze. Fuar mutot añsar háiye de. Ettór gorura. Gura fua gúa ikkír muitté de añsar háiye de. Ñañda furinor bari. Hé no hó maincé gua. Ín ijjotor hotá né beijjotir hotá? Há? Abu Jahilla dúa gura fuar átor maze moot hoó de yián beijjotir hotá né ijjotor hotá? Córmor hotá no ni? Tóile Abu Jahilla ijjot faiyé né beijjot óiye? Kiyólla? Kuranore ki diyé de tolla? Thík na? Thík na? Ó Arkanor musolman, biccor musolman, امت مرحوم کا جب تختہ قرآں پر عمل، شوکت ان کی ساری دنیا میں رہی ضرب المثل۔ چھوڑ کر قرآں کو مسلم حق سے بیگانہ، دین بھی رسوا کیا اور آبا بھی رسوا۔ Allar buzurg ókkole hoódde, e Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot, zetodin foijjonto Kuranore mun dil, etodin foijjonto Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummotor izzot, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummotor cán cókot, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummotor no buzó cal colon, bái, ó duniyar maze izzotor sáte accíl né náki beizzotir sáte accíl? Mato na ze? Mesal, onora añí buzái di. Ehón hoiyí de onorare baiththá gorí. Hózorot Belal hala ne ranga hoiyí? Gulam ne azad? Duror ne hasor? Duror. No buzó? Gorib ne tuáñgor? Gorib ónor foreyó, hala ónor foreyó, duror ónor foreyó, gulam ónor foreyó, izzot faiyé né beizzot óiye? Mato na ze? Abu Jehilla hasor ónor foreyó, tuáñgor ónor foreyó, neta ónor foreyó, nobir egana ónor foreyó, izzot faiyé né beizzot óiye? Há? Aziya añárar ahéri zomanar musolman, چھوڑ کر قرآں کو مسلم حق سے بیگانہ۔ Ahéri zomanar ummot, Kuranore zetó fissá félai di félaiye. Kuranore zetó ki félai diye? Fissá félai diye. Duniyar maze ehón musolman izzot ne beizzot? Zikka zikka beizzot. No né ki ze? Mato na ze? Aijja sára biccór maze zedún musolman así, 50 ခုနိုင်ငံ, 57-tán musolmanor dec asé hoódde, ín bekkín beiman ólor muntu gong thong goróiya náki gong yúe goróiya? No buzó holla? Holla tulóiya náki holla emmikka gorí sola forer? Emmikka gorí sola forer. Kiyólla? چھوڑ کر قرآں کو مسلم حق سے بیگانہ۔ Kuranore fissá félai di de tolla. Sadharon, añárar decór maze uggwá fua mesal, añáre añí hoiddé ze onorare no. Añáttu dóro duwá fua asé, uggwá Bormís forer, uggwá Arobi forer. Honnúare foicá beci de hoó sai ze? Mato na ze? Moktobor maze uggwá forer fua, private forer uggwá fua. Honnúare tiya beci de? De? Kuranore dam doiya asé né? Nai. Etolla aziya ummot, ze nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame Córrul kurunore kóirul kurun banaiyé dé, bura zomanare bála zomana banaiyé dé Kuran loi. Aziya añárar decór maze yó ze bura zomana soler, e bura zomanare bála zomana banaito mone hoile añárattu hare mozbut gorí dóra foribó? Ya Kuranore mozbut gorí dóijji né náki perabidore dóijji? Kintu ze perabidore añára mozbut gorí dóijji, añí ekkán baiththá gorí onorare wakiya hoi, yián hoi furai diyum. Dóro, añár fua duwá uggúa perabit forer, uggúa ki forer? Namate. Arobi forer. Perabit forer de fua íballa lokkó lokkó tiañ hóssa goijjí. Zaga 10 kani accíl de, indi no kani beci félaiyi. Maye ek tigilla ekkán siyol motila rakkíl de, yían foijjonto besiyóre fuare MBBS digiri ola dhaktor banaiyé. Dhaktor banaiyé de fua íbaye dhoóñr manúic ói baade, baiththá gorí hoiddé no añí. Duniyair maze fua íbaye gorib manúic baf asé de íbare foriso de né? Mato na ze? De né? Añárar decót fua uggúa Mongdu hái iskulot fonná fore 10 kelasot. No buzó? Fuattú ocúk óiye buli hóbor faiyóre ar bafe thiañ nái de gai goru uggúa raite raite besi. Thiañ 2 lak loi. Bini bátor musa uggúa dicá gorí bisor kuñri zorai loi. Fuare Mongdu saito giyé. Fuare tuai, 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 fisár rasta saá dóre yián dóijjoi. Fisár rasta óile otto ede na? Mongdu giyé de ítara deikkó to. Yá fuaye, ítar fuañijja fuaindor fuañti boiyóre saá hár. Baf zettór saá duan bái gólte mottor, itte uthí uthí bafore ek kinarire siyar ekkán diyé. Baade íte ítar fuañijja fuaindor fuañti awaingot boóri. Hotom baade saá duanor buai fuare dhake hoódde, hoódde burá fuare uggúa saá de giyó. Fuañijja fuainde hoódde, manúic íba aiccé mottor tui síra gorí boi félai ciyaró dili, abbar íbare saá yó dito hoór, íba tor ki uçó? Hódin añára hálagar manúic ire añáre gena lage ó. Añárar ki agar manúic? Añár ki lage? Egena lage hóde moddima toddima lai rayi diriba. Etolla hóde uggúa saá dito hoiyé de. Ín babe fúner, babe? Ítara sibi sabi dóijje hoicce, fuaijja fuainde, tor ki hoóson uçá, tor uur falla uçá. Tite hóde jañça furinor bari uçá, añár uur illa hosor óibo niki? Tui tor ki hóde añár jeça lage. Ki lage? E tuáñr baf uçí giyói. Bafe tiyai hoódde, fut, tui futottú ocúk óiye buli fúni, raite raite gai goru besi tiañ 2 lak loi. Góror maze bini soil nai de, ratiya dánor tarattú dán baijjai, 5 kezi ani dán loi, ratiya sular maze holat di gorom gorí, tor mar aitbor gún no zar dhim maze soil bañdí, soil unore abar hañrí, raite aitbor gún no zar bini soil faat di bisor kuñri zorai, tore bini bátor musale saitó aiccí de fut, tui aijja more jeça dhali de fut. Bála óiye, bála óiye, tui Allar hañse gele fabi. E ói, tor de bafe thiañ de musa fuare nodi no zar. Fuar muúntu zaiyóre thiañ de bini bátor musa fuar mela mari. Saá duanottú baf guzori neeli giyé goi, neeli giyé goi. Private fori mastor banaiyó de íbaye bafore jeça dhake de. Ze bafore fuaye duniyait foriso no der, eilla fua íbaye kiyamotor maçot mari gele bafore surai loibo na? Mato na ze? Kintu aijja duniyar maze beizzot ódde musolman Kuranore fissá felai di de. Kiyamotor maçot maze ze fuare háfez banaiyó, moktobot forna foraiyóre Kuran cíkaiyó, eilla fua íbaye kiyamotor maçot maze gele Allah zate pake háfez fua íbar gunare maf gorí di, Allah Rabbul Alamine fua íbare jonnotor faisala goríbo. Jonnotot zaito óibo. Fua no zaiyóre tiyai tiyai aibó. Fua no zai? Allah hoibó de, "Fua, tui kiyá táikos? Añár hotá no manós de, geñçai gorós de. Añí ore baiththá gorí hoiddé." Ettún maze fuaye hoibó de, "Allah, geñçai gorí de no. Allah, ze Kuran hefzo goijjí de, ze Kuran foijjí de, Allah, tui añár guná maf gorí di more jonnotor faisala goijjós. E Kuran ibá añí sungga zun fori faijjí de no. E Kuran ibá añí foribar thaim añár maye añálla beci duk goijjé. Añár bafe añálla beci duk goijjé. Añár maye no háiyore 3 din foijjonto salon to di di masar uore tuli raki raki añí beci bar din górot gile añár maye faikor nija doli doli more gá duwai diyore. Añí gór golte golte maye masar uore tuli rakíl de salonor horiya yián lamai. Salon gorom di, gorom gorom bát randi, añár báiyain ar gune deibo buli bátor bútore salon golai di. More fet bóri bát hábai di ma. Cónibar añí modorasa zaibar cómot añár bafe górot thiañ no táile udalla ani more thiañ zebot diyore nise asíl óito de baf, ó fua zagói, zagói. Ó fua, 3 thiañ di din furai gile goi, tui añáre kol maris buli hoi. Nise asíl óito de baf. Añí gorib maincór fua de, añár bái uggúa kerani ar birik filam ma ek sóri gorí to. Añí zeb zana tonna foittam, háfez Toiyeb zana maze. Asóror baade añár báiye kol mari Háfez sábore hoitó de, "Háfez sáb, añár bái asé né?" "Asé," en hoilé, "Mor báiware ekka do," en hoi. Añár báiye kerani añáttú añár loi hotá hoitó de, hoitó de, "Ó bái, gorib maincór fua buli namuk hala no goris. Abe mon di dil di fonná for, hefzo gor. Moloi fonná for, moktobot fonná for, nurani for. Allah basé raile añí di tolla zuta aniyum, suitar aniyum, fori aniyum, saddor aniyum hoi. Añár báiye añáre bol di di fonná foraiyé. Añí ze Baloali 1-or kemp 10-or ji 28-or zana maze fonná foittam. Eçe zagir tákilam de ibarot. Ítara fuaindóre beinna suzi di, more tin ottó bát dito de zagir. Añí Kuran ibá foribar cómot Allah beci maincé duk goijjé. Allah azi añáre Kuran foijjí de tolla guná maf gorí jonnotot dór de. Añí Kuran zar dara fori faijjí, añár ma baf, añár zagir, añár zagir ni, añár báiyain hoçé hoi no fari. Allah, ítara sára jonnotot no zaiyum." Allah hoibó de, "Ó fua, tui enke salak. Tui ki hobi de nai zani za. Kiyamotor maçottú tui Kuran hefzo goribar cómot tore hone hone modot goijjíl tuaili agoi." Allar ordar loi fua kiyamotor maçot zai, egana ucit zune íte Kuran foribar cómot modot goijjíl. Eilla manúic unore tuai ani Allar muntu tiya goraibo. Allaye hoibo de, "Ó folana, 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 tuáñrar guná sababe tuáñralla jahannam wajib ói gel goi. Kintu tuáñrar Háfez sáb folanaye tuáñralla suarir goronor dara añí tuáñrar zibonor guná maf gorí di félaiyi. Tuáñra yó Háfez sábor fuañti jonnotot zogói." Alhamdulillah. من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجب له النار. Nizor gucthír bútottu 10 manúic zinolla jahannam wajib ói giyé goi. Eilla 10 manúicore Háfez sábe suarir gorí hoçé nigé faribó? Tóile bái, duniyaittú Kuran forile ijjot, ahérator maze gile yó jonnot. Ze Kuran foille jonnot fa, ze Kuran foille duniyat ijjot fa, ze Kuranore sinat loile ijjot fa, ahératot gile jonnot fa. Eilla Kuranore adiya, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارکِ قرآن ہو کر۔ Ahéri zomanar musolman, sáhaba keram ólor tammain potowi meli só. Ítara ijjot faiyé de Kuranore mun diyé de tolla. Aijja añára beijjotir cikar óiyi de Kuranore fisé félai diyé de tolla. Aijja bái o dustó buzurgó, e bura zomanare bála zomana banaibálla, Bura zomanare bála zomana banaibálla, sharrul kurunore khairul kurun banaibálla. Bái ó, Kuranor beci dorhar. سب سے بہتر آدمی ہے نیک وہ، سیکھ کر قرآن کو سکھلائے جو۔ Ze Kuran fori Kuranore cíkka de íba behétor manúic. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. E hotálla bái ó, dustó ar buzurgó, añára, incáallah, sóya. Duniyattú manúic furai zonor fore tinnán jinis bóle koboror maze otometikli zat táibo. Hoón jinis? Añí mori geleyó añár koboror maze hoón jinis zaibo? Ek nomboror maze sódka goijjí de óile maa bafolla. Iín hoçé zat táibo? Mató na bái. Mesal, duniyait táite añí ekkán mosóit bañdí di, modorasa bañdí di, gorib gurubare dan sábot, gorib gurubare sáaijjo goríbolla uggúa fáik gorí di, foór gorí di, zañl bañdí di, rud bañdí di, biris bañdí di, iínor sóab añár koboror maze otometikli zat táibo náki no táibo? Ekkán. Dui nomboror maze añí fonná foijjí, fonná fori baade añí cíkaiyí, cíkai baade añáttu 100 moloi óiye dóro. Añí mori giyói. 100 úne ar 500ore cíkaiye, e 500e 5000ore cíkaiye, 5000e 5 lakore cíkaiye, 5 lake 5 kuthire cíkaiye, 5 kuthiye 5 arobore cíkaiye. Iín bekkúnor sóab añár koboror maze zaibo né náki no zaibo? Zaibo. Tin nomboror maze, أو ولد صالح يدعو له. Duniyar maze zodi uggúa nekkar fua félai zai faijjó de óile, nekkar fua íbaye maa bafolla ze bála ham goríbo, iín bekkín koboror maze otometikli zat tákibo. Buzí faijjó né no buzé? E hotálla, bái ó, dustó ar buzurgó. Allahu Akbar. Añí edde one hás gorí e hotá hoi añí furai diyí, onorar ikká sóya. Añára hoçiyar? Mató na? Añárar Arkanor zaga zomin no buzó, añárar gór, bari, mosjid, madrasa, moktob, efzahana, morkoz, zedún jinis asé bekkín, dutinga bag óle hái felan né? Dutinga cíyal óle hái felan né? Hái felan. Iín ore añárattú loito mon né? Mató na ze? E mutallak ekkán góthona fúno. Uggúa maiyafua, gura dudor zadu asé bóle uggúa, dudor fuari. Dudor fuain ola maa zodi honikka duri za, ziyót dudor maaye fuaindóre dud di fare né? Te keén gore? No buzó? Garir maze fua uggúa hañdile dud di fare né? Fua hañdile fuare dibolla, gorib maincór bou bóle foicá horíyo nái. Tuaite aiyóre bóle uore ma ek pabani kút faiye, kút únore façar maze baçiyóre ekkán molluk fiça banaiye. Molluk fiça bóle sino no hono bóya, yar fuainde no siniba, agor bura buri le sinibo duri. Molluk fiça hodin borketar dóil dhañço mikká. No buzó? E fiçagan mani fuaye hañdile átot dibo eneriya. Fiça tinan banai redi gorí loi, maiyafuaye burha tura gat di nele de tunot, maiyafuar góror duaror maze fóri gozai foóñice. Honó uggúa Allar bonda táile more kissú háibolla do, añí 3 dinor uaicca. Maiyafuattú to dibolla ar kissú nái. Zibáye magi tui giyé íbaye hoódde añí hodinor uaicca. Maiyafuattú fet furi dibolla kissú nái, ar fuar átot dille molluk fiça yían. Fuattú sulai loiyóre, sulai luwa fore kiyá gura fuaindóre honókkan dile ar no de. Oná di sai na. Añí di de dóro gura fua uggúare tiya ekkán 5 tiya. Yían abar añí kudu no diyo. Fuainde no de. Fuaye no der ar fuattú sulai hári loi molluk fiça gán hári di félaiye. Mato na ze. Fua hañder ar maiyabbar boiyóre fuare dud tud di anta gorí aái zargói. Soforot zargói. Zai zai to hoddúr zonor fore fua hañder, búk laiggé de fua. Hañder ar maye keén goijjé, ek kinare ar gualot zai, fuare dud der. Étor mazé ziyar gualot boi fuaré dud der, zaga yíanottún bak uggúa ai, maiyafuar kulottú fuawá hái félaiye. Ebare maiyafuaye keén goríbo? Allar dorbarot salatul hájot tuli maiyafuaye hañder. Hañdite, hañdite, hañdite laásottú maiyafuattú yad aiccé. Allah, ó Allah, aññí zodi tui razi óibolla duniyar maze honó ham no gorí de óile yó, Allah, ehón aññí beraito aibár somot, soforot aibár somot, mor fuaré dilam de mulluk fiça, tor nam dóri maito aiccí de fóoriré di félai diba. Allah, yián zodi aññí toré razi goríbolla goijjí de óile, Allah, tui sailé mor fuawá bagor feçottú neelai di faribi. Allah, tui sailé faros. Allah sailé fare né? Mató na ze. Ferun indi durai aner ar muúntu doriya foijjé dar. Ehónor bútore doriyaré fuaiyeré baruwa rasta gorí diyé de Musa alaihissalamor koumolla hone? Óinor thalor maze fura di féladde Ibrahim alaihissalamore Allaye óinor thalore fulor bagan banai diya báiye de hone? Ze Allaye Ibrahim alaihissalamor óinore fulor bagan banai di fare, ze Allaye Musa alaihissalamor de Musa alaihissalamor koumolla doriyare baruwa rasta gorí di fare, e Allah íbaye bagor feçor bútore golai félaiye de fuare Allah sailé neelai di faribo na? No faribo? Allah toré razi goríbolla goijjí de óile añár fuare bagor feçottú neelai di. En hoité der asé. No buzó, maiyafuar fisóttu aniyóre bóle fuawá eri kuththá mari manúic uggúa zargói. Maiyafuar fisé fisé zatté honó uggúa duran durot de. Abe enggúri durot diba, onno añár fuaré di zorgói diba. Hoó de aññí honnúa hoó farir na. Tui ze Allar nam dóriyóre fóoriré fiça diyíli, e Allah íbaye tor fuaré bagottú neelaibolla, bagor feçottú aní toré dibolla, moré di feçaiyé de, Allaye di feçaiyé de. Thík né bethík? Allah sailé fare né? Bagor feçor bútore goillói de fuaré neelai diyé de hone? Allaye. E Allah íba ehóno asé né? Mató na ze. E Allar nam dóri aññí de hone mosjidor maze aziya sóba soler de sóbar maze aññí de hone Allaré razi goríbolla zodi nizor Allar diya sompottittu kissú kissú sodka hairat zodi gorí de óile Kuran baki táibolla, Kuran forafori gorí diyanolla, aññí de hone zodi Allar nam dóri kissú di de óile, Allaye sailé aññí de honor bagor feçot goillói de Arkanor zominoré Allah zate pake bagor feçottú neelai di no faribo na? No faribo? Faribo de íbar nam hon? Ei hísabe bagor feçot goillói de zaga zominoré añárar kobzar maze aní dibolla, Allaré razi goríbar niyote